Siya tao sa taga Cebu nga nagyan og lindol nga 6.7 magnitude. Karma Israel, taga mo diha. Drama. Papantos mo diha. Ayaw mo pagpangalan Tama sa na. gobyerno og tabang bisan unsa pa na itabang sa gobyerno. Kang tawanan mo kaning mayor ninyo sa Cebu. Dili mo mangayo og tabang. Unsa naman eh? Ayaw mo pangayo og tabang sa gobyerno lalo na sa mahal na Tinoray. pangulo. Giunsa ninyo si BBM pagpanira. Presidente yun. Dili mo pangayo og He should tabang sa inyong step mayor down. diha. Kinsay He kailangan should na niyo. resign. Only Kung sa thing, iingon niya, i-step sad down, to say, mag-resign daw si but BBM. Ha? the problem Bukas siya, at has mo to pa be ngayon him. kay Lustay o Porta. Ayaw mo pa ngayon tabang ni BBM. Deserve ninyo na nga. Magyan mo glindol. Mong tagalunok ng taga Cebu diha. Tagkam, deserve ninyo na karma ninyo ng taga Cebu. Sus day, kung manulti ka, murarag ikaw nagpuyo ning kalibutana. Mura kag walay kaliwat nga pwedeng maigo sa mga kalamidad nga ipahamtang nato sa Ginoo. Na imong mata nga nagpuwa, mura kag nakasuyop og syabo nga balik us kasako, napay imuhang mata nga nagsika. Sungay na lang yung kuwang nimo, mura na kag demonya. Grabe, manulti ning bayan na ha. Mura ni wala na kamatayon. Ayaw pangingon ana. Kay pasi nagtuo ka nga sa imong kahimtan karon, safety na kakayo. Kung dato ka man, uunsa ka nga kadato. Una-una ag maayo nga mamatay ra gihapon ka. Ini kamatay nimo, balik ra gyapon ka sa yuta, tabunan ra gyapon ka, mahimo ra gyapon kang bukog tanang kayamanan nimo. Dili na nimo mapakinabangan, mabili ra gihapon na nimo. Wala na kay mada bisan usa. Kung ako nimo, magampo kas Ginoo. Magbilin ka og mga maayong imahen sa imong sikatawo. Dili kay magsigi ka og panunglo nga mura ka og giunsa sa taga Cebu. I-share ninyo mga kaigsuonan. Ato ning pasikato ning usa ka babae nga nanghimaraot sa taga Cebu. Wala ni kasing-kasing, wala ni kaluoy. Unsa ka ni nga matang sa pagkatao ni ingon ani nga klase sa pagkababay nga nakasulti og ingon ani sa iya sikataw nga nabiktima sa usa ka kalamidad og nawad-an og mga mahal sa kinabuhi. Muabot ra gyapon ang panahon nga kanang tanan ni panulti isugbalik ra gyapon nimo.